tini mau ke sengsat. Acha bela ke nong hambai mane ke nok seno phagi kaisa seno omutai ke seno nong biskango mane sungjak mani जों kaisa sujug mani bangai belaino जों nong pula hambai te जों omongkha जों kaisa जों telemura yang tui thampui para nei tongo ang ke ang to kaisa defense ang to force khayo angke borok srai rok mane srenglayo kwangma borok magic srai rok angke borok lead khainai gărui support gărui angke borano sago angke ang to koekta gan sapkha tabok majra subaboni resakha te tomake nono sasne mo resakha puja gi resakha kobor song resakha obai kwangma resakha angke borok ano sawo mane kisa lead khairi ni sawo ta borok angke ang once ka thik ase ba kaham sibla ang suji phaigra no nei ang tabok das kang no belen hambai bo compose khai rokha singno te magic rokha te chino camera bo khai Resap nai ke ni khorang te resap da. Ang bai khani hi tong kaisa khani bai ang sa Bosolok deng lai kena sareng mani omo khai ke. Sareng mani maximum omo 2.5 month nong khna ke ang tabok phaimani pore जों दारा बायसा लागि बो magic sanai tongkha ke जों लागि tini recording bitini khai bekha last tini video shoot khai lekha Tamno tile resap jaka mana bohai culture ok. Omong ke जों kaisa band nei khulokha kaisa Bosolok musical band nei nok omo chini relax ke nok manai ingkete bofro relax nai boto sia boto tabok dara sing bosinai bo je relax sai bro ke nok manai Bosolok musical band nei जों kaisa musical band nei Bosolok mane जों kaisa kelei khaigi जों chini borok no mane tam sanai tis hanai haike hai baksa busu for example tabo pararawo drugs sao thaijanai sao guri go study gurei bo hairok tongke kaisa music kaisa जों sanambai kaisa जों je man sakti sanai ne wan subu जों amo tisala Nong no samung suba mani jaka bo saborok bisi nong no hello khlai ka ha ke sabu bisi. Help to tabok jorati to जों koi manja जों joto no planning khaigi जों tak sake kubin sasinai जों joto no jono kisa ke rang rok foloi akongoi gari rok na ge akongoi adjust khagi जों no phaiyor jaga जों no chubadi hne जों koyek jono saka inke to baksa suba barao ba joto no siu baksa ba kaham pan sanai hamya pan sanai pan जों je sama borono sabka bu mu tukai bat जों ha ke no jaga khagi adjust khai takono takaja sungnai je omo tini norok je sutino je khaimani omo phek hingka tamo mane bob tini line ke khlai jai ka bomoti ni line inke page pro ni kokong no saka mane जों kaisa YouTube channel lo जों kaisa Bosolok magical group nei nai kaisa जों kaisa band ha o channel lo जों tabok ma singo bo saslango bo जों ma ge video upload khai thangnai mane जों buskango te kwtal haphar kwtal ya kwtal khelai nai mangnok lai nai ya pise phalai ke borok borok ke tele morani Bosolok musical band nai ke angke chajago karon ke tabok ni serai rok mwsamwng gedalai tong hangke wangsuma hanya rogo duljagia samungsa rogo duljagia जों नायना के नुगो o band member o sigla Bosolok sarok mangse ke horsa tong sakara ke bono tuidul chabi tong abo belakena kahampok ke osrai rok om hai jaga phono tuidul jagya om hai jaga pon chap jagya ke alka srai rok hai biri tuak drugs aro pon dul jag paibe nai hain bagai mong actually extra curricular borok activities ini music sports om hai rok kerengi tomakan chau omo bai bumung khlainai tam khlainai income khlainai saithungnani aba borkhugya ge omo bai buthai thainai ano all India bumung khlainani sarawalo bumung khlainani abo bo ang khakai abo bong bonahar mung aba lekri tamke borok bai ang kok salipur seman ka je kisa misa talent tongma ba kisa misa rengma sima tongma ba abono kisa misa hanyo ja sungani khlai tongane hingnan borok nahar mung abo ban borok ya bisemani
Angke borni oh yapri amo teruk huljakte te bukthung angke teruk bongni buthai te bo bangthung bongni buthai buyo masathung tei bongni saklamo borok bo khaksangma manthung angke omai khainai ang buiskhai borok boni salrogo siklarok ni kaisa inspiration ngi pasathung kaisa siklarok ni kaisa model eba sernjaknai kaisa band ngi pasathung asiko daran mung kisa sai kana ani mongke sekang deborma ini